Jacques Cartier. Salut à toi, salut, vieille cité bretonne, quand dehors de l'océan la clameur monotone. À l'heure où dans le port s'allument tes falots, à Havre d'où sont partis tant de fiers capitaines, qui, poussés par l'attrait de leur course lointaine, bravaient d'un même front les hommes et les flots. Antique Saint-Malo qu'abritent tes falaises, nom si souvent chanté par nos lèvres françaises, et familier toujours à nos petits-enfants. Salut, beau port de mer, salut, toi dont le môle envie s'éloigner tant pour affronter le pôle, si peu dans leur foyer revenir triomphant. Ah, que de morts couchés dans les algues marines, combien de cœurs vaillants, de robustes poitrines, le vert lichen des mers caresse avec amour. Qu'ils sont nombreux ceux-là dont tes cloches bénies, lançant vers le ciel bleu leurs sombres harmonies, ont pleuré le départ sans chanter le retour. Et plus la mer perfide engloutissait de braves, plus elle vomissait de sinistres épaves, plus des hardis coureurs lui lançaient des défis. Pour fêter leur succès se paraient tes murailles. Vaincus, tu leur faisais de dignes funérailles. Heureux ou malheureux, n'étaient-ils pas tes fils? Berceau de leur héroïsme, ou terre des grands hommes, parmi les fiers marins qu'avec orgueil tu nommes, il en est un seul que nous te réclamons. Il naquit, il mourut dans tes murs, mais sa gloire a brillé sur nos bords. Au seuil de notre histoire, le premier entre tous, c'est lui que nous nommons. Mais ne sois pas jalouse, oublieuse patrie, si nous te disputons sa mémoire chérie. Tu fus pour son tombeau trop longtemps sans pitié. Nous n'étions pas encore pour réclamer sa cendre. Ses restes sont à toi. Nous n'y pouvons prétendre. Mais sa gloire est à nous. 7 ans la moitié. Sur le rocher battu par le flot des marées, pleine de longs sanglots, de voix désespérées, un marin, le regard vers le large emporté, suivait le vol pesant de quelques voiles grises, que caresse la lame et que gonfle la brise, et son cœur bondissait devant l'immensité. Son œil fixe et perçant, sa poitrine oppressée, son pas nerveux, tout dit qu'une vaste pensée, vive comme l'éclair, traverse son cerveau. Aux tâches glorieuses, immortelle chimère, cet homme obscur s'est dit, à la France, ma mère, je donnerai sa part d'un continent nouveau. Cette part, il la veut durable autant que belle, et quelle que soit l'épreuve et l'obstacle rebelle, qu'importe les hasards de l'océan glouton, n'est-il pas du pays des croyances augustes, des fidèles serments et des hommes robustes? N'est-il pas un enfant du vieux pays breton? Il ne mentira pas au son de l'armorique, si fécond en héros, point de terre homérique, qu'un jour briseux dira dans ses vers immortels, sol des rudes marins, terre des doux poètes, qui fidèle à l'église, au milieu des tempêtes, fit adorer son Dieu sans briser ses autels. Âme d'acier trempé, où son rêve l'envoie, il s'y jette sans peur, affrontant avec joie de la mer et des vents les plus rudes assauts. Quels que soient les périls que l'horizon recèle, il fait taire en son cœur l'angoisse universelle et remet sa fortune à de frêles vaisseaux. La foule le regarde avec mélancolie, et voilà qu'elle nomme imprudente folie cet acte audacieux qui fera des jaloux. Et bientôt méprisant la crainte du vulgaire, il pourra dire au roi, je n'ai pas fait la guerre. Pourtant, sire, aujourd'hui tout un monde est à vous. C'est que l'humble marin eut un songe sublime, où Jéhovah, comblant des temps l'immense abîme, éblouit son regard de ses futurs exploits, et, dressant devant lui cette France nouvelle, lui dit, pars, livre aux flots ta frêle caravelle, car tout un monde en germe, et dans ses flancs étroits. À ses yeux étonnés, les siècles se déroulent, pendant qu'à l'Orient, sous les trônes qui croulent,
la révolution rêve un fatal niveau. Sur le ciel orageux des nations se lève, comme l'astre polaire, un peuple dont la sève étonne l'ancien monde et confond le nouveau. Au pied du mont royal, il lira l'évangile. À ce verbe parlant par sa lèvre fragile, tout un monde païen à l'instant croulera. Il sera de la foi le précurseur, superbe, le moderne Saint-Jean, et l'écho de ce verbe, sur ses bords étonnés, à jamais planera. Mon Dieu, dit le marin, cette tâche est si belle que je me sens le cœur de succomber pour elle, de forcer l'horizon ténébreux sans effroi, et laissant sans regret ma modeste demeure sur des abords inconnus, qu'importe que je meure, si tout un peuple un jour me nomme avec émoi. Mais je vivrai, colon guidant sa voile errante, sûr d'étonner l'Espagne et sa cour ignorante, ces lointaines mers n'est-il pas revenu? Mais hélas, il oubliait que loin de l'Ausonie, son beau pays natal, ce marin de génie, s'était laissé mourir indigent, méconnu. Sans doute il ignorait que, ployant sous l'outrage, ce grand découvreur eut, pour prix de son courage, sa gloire à disputer jusqu'au dernier lambeau, que le pays ingrat qui lui devait un monde, plus vaste que l'ancien, plus riche que Golconde, lui mesura 6 pieds de sol pour son tombeau. Plus heureux que Colomb, ses courses terminées, le hardi caboteur viendra, chargé d'années, auprès de tous les siens s'éteindre doucement. La France jettera l'oubli sur sa poussière, il ne revivra pas sur le marbre ou la pierre, mais tout un peuple ici sera son monument. Ouais, pendant que là-bas sa patrie oublieuse, ignorant les obscurs dans sa marche orgueilleuse, parmi ses noms fameux jamais ne l'inscrira, poursuivant sur ses bords son œuvre expiatoire, le Canada français, jaloux de son histoire, de l'oubli séculaire un jour le vengera. Oh, lorsque sur les quais la foule triste et morne, d'un regard inquiet vers l'horizon sans borne, suivait le fier marin dans sa témérité. Nul n'eût pu deviner que la flotte intrépide, qui sur les flots mouvants glissait, frêle et rapide, courait, voile d'or, vers l'immortalité. 3 siècles plus tard, étrange destinée, une race nouvelle, à grandir obstinée, balancerait l'effort de 3 peuples rivaux, qu'est l'écho lointain de la jeune Amérique, réveillant le marin de son rêve homérique, ferait frémir sa cendre au bruit de nos bravos. Ô grand navigateur, le long du fleuve immense, dont tu fus le premier à remonter les flots, tu vis, éclosion d'une antique semence, se dresser les grands pins et les pâles bouleaux. Un solennel silence accueillit ta venue, recueillement d'un monde à l'heure du réveil. Seuls, les bois frémissaient, car d'une ère inconnue, l'aube sainte tenait la nature en éveil. Mais du cap diamant ébranlant les assises, un cri déchira l'air et roula sur les eaux. Le Huron avait vu de loin tes voiles grises se déployer au vent comme un grand vol d'oiseaux. Pour donner à ton roi ce vaste territoire, aux marins, ce n'est pas la foudre qui tonna, et seule une humble croix, pacifique victoire, fut le signe vainqueur dont l'Indien s'étonna. Aux yeux de la tribu surprise et frémissante, ignorant que ce fut l'audace d'un mortel, sans combat s'opéra la première descente, et Dieu sur cette rive eut son premier autel. De grands bois résineux abattus sur la grève, le matelot songeant à son foyer chéri, construit la palissade, un toit déjà s'élève, et le visage pâle à son premier abri.
l'hiver est rude à la flotte transie. Tous rêvent le retour, mais nul ne peut partir. La bêche a résonné sous la neige durcie, et la Nouvelle-France a son premier martyr.